Mi gaeth y prosiect arfer I sbarduno am fod y Brifysgol yn awyddus I weld y tu hwnt i'r data am allu iaith staff a deall sut mae staff yn defnyddio'r Gymraeg o ddydd I ddydd. Mae'r rhaglen arfer yn fethodoleg sydd wedi hysbrydoli gan gwmni Social Linguistica Clustura, prosiect nhw o'r enw Alda Hits yng Ngwlad y Basg. Roeddan ni fel sefydliadau eraill yn ymwybodol bod staff sydd yn gallu siarad Cymraeg ddim bob amser yn gwneud hynny yn y gwaith. Roeddan ni eisiau casglu tystiolaeth am ymddygiad iaith staff mwyn I ddeall yn well, fel ein bod ni wedyn yn gallu cynnig y gefnogaeth fwyaf effeithiol posib iddyn nhw. So, trealwyd y rhaglen arfer mewn gweithle oedd yn cynnwys 22 aelod staff ag amrywiaeth yn neud proffil iaith nhw. Fel rhan o'r rhaglen, gofynnwyd I 5 ohonyn nhw wneud ymrwymiad I ddefnyddio'r Gymraeg fel yr iaith rhagosodedig gyda'i ceidweithwyr oedd yn gallu deall nhw. Roedd gan yr 17 aelod staff arall ryddid iaith I ddefnyddio'r Gymraeg neu'r Saesneg. Ar sylwais gwerth 128 awr o sgyrsia dros 8 wythnos yn yr adran ar gyfer y cyfnod waelodlin. Roedd data'r waelodlin yn dangos bod oedd y Gymraeg wedi cael ei ddefnyddio ychydig dros chwarter o'r amser. Mwyn creu'r sail tystiolaeth yma, mi benderfynwyd cyplysu arbenigedd cynllunio iaith Canolfan Bedwyr efo arbenigedd gwyddor newid ymddygiad yr ysgol seicoleg. A mi gynlluniwyd y gwaith drwy gyfrwng PhD wedi ariannu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Roedd data'r ymyrraeth yn dangos bod y Gymraeg yn cael ei ddefnyddio dros ddwywaith mor aml I gymharu â'r cyfnod waelodlin. Yn ystod o'r ymyrraeth, roedd y Gymraeg wedi cael ei ddefnyddio chydig dros 60% o'r amser I gymharu â'r waelodlin, sef chydig mwy na ddwbl be oedd yn y waelodlin, sef just dros 25% o'r amser. Amcanu rwan ydy datblygu'r rhaglen I mireinio hi a deall sut mae'n gallu gweithio mewn cyd-destynau eraill. A'r nod yn y pen draw ydy creu pecyn y bydd sefydliadau eraill yn gallu ddefnyddio yn eu gweithle nhw hefyd. Mae data cychwynnol sydd ganddo ni ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod y rhaglen wedi amlygu 3 pheth, sef bod angen creu cyd-destun sy'n cefnogi deheuad staff I ddefnyddio'r Gymraeg, bod yna werth mewn cefnogi siaradwyr Cymraeg yn ogystal â dysgwyr I ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith, ac bod hi'n bwysig deall ymddygiad ieithyddol staff cyn ceisio dylanwadu arno fo.